أو صباح الخير. Good morning. We are talking about lesson 2 or lesson 3 عذرا lesson 3 chapter 11. How does sound travel? Lesson 3 chapter 11. How does sound travel? طيب إذا إحنا جبنا الباك من السكول فإحنا هنفتح مع بعض الباك page 340 و 341 340 و 341. We are talking about sound. How can we hear sounds؟ ازاي احنا بنسمع sounds اذا كان هي بعيدة عننا او حتى في نفس المكان؟ ازاي بتوصل sounds come to my ear so I can hear it؟ by traveling. Sound can travel. What the meaning of sound can travel؟ يعني الساوند ممكن move from one place to another، ممكن تمشي أو تتحرك من مكان إلى مكان آخر. طيب الساوند travels through the three states of matter. يعني إيه يا teacher؟ يعني الساوند travel بتمشي خلال three states of matter. يعني بتمشي أو travel in solids في الحاجات السوليدز، و travel in liquids في الواتر زي الواتر اللي احنا شايفينها قدامنا دي، و travel in gas في الجاز. طيب تعالوا نتابع مع بعض الفيديو ونشوف. all things we can listen here. كل الحاجات اللي احنا سامعينها دي sound travels through the air، مشي في الهواء، through the air في الهواء اللي هو gas to my ear لحد ودني علشان I can hear it حتى استطيع ان انا اسمعه. طيب let's continue. Sounds? Well, then let's talk about sound today. Zoom in. Sound is a wave or vibration that travels through three states of matter: solid, liquid, and gas. So we want to know which one travel sound faster. مين بيوصل الساوند أسرع من التاني؟ يا ترى السوليدز، الحاجات السوليدز، ولا الليكويدز زي الواتر كده، ولا الجاز؟ هنلاقي إن السوليدز أسرع حد بيوصل الساوند، يبقى السوليد is the fastest thing، أسرع حاجة travel sound or move sound through it. أسرع حاجة بيتحرك فيها الساوند هو السوليد. طب الليكويد يا تيتشر؟ الليكويد نص نص، هو أقل شوية من السوليد، لكن أبطأ واحد slowest one is gas. الجاس هو أبطأ واحد slowest one، و fastest one هو السوليدز. اوكي، يبقى السوليدز is fastest thing، أسرع حاجة sound can travel through it, but gas is slowest. excellent. أبطأ حاجة بتخلي الساوند يمشي فيها. اوكي خلاص we understand. So let's continue. تعالوا نكمل في الفيديو الجاي إن شاء الله.